loomisis meie vaimu vilja teksti. Selleks oleme siis kirjas Galaatlastele 5. peatükis. Ja salmid 22 ja 23 on ju kirjutatud vales peatükis. Aga vaimu vili on armastus, rõõm, rahu, pikmeel, lahkus, headus, ustavus, tasadus. Tasadus. Ja täna ongi just isade päev. Ja tundub mõnes mõttes nagu puhas juhus, et täna tuleb ette meie vaimu vilja sarjas see voorus, see mõte tasadus. Aga ma täiesti usun, et see ei pruugi olla juhus, et äkki püha vaim on need asjad kokku juhatanud, et see sõnum oleks eriti isadele täna tasadus. Isadel on vaja tasadus. No, meil kõigil on seda vaja. Aga mis asi on see tasadus? Võib olda, et tasadus, see on selline alandlik lahkus. Sa saad aru, et sina pole teistest parem. Ühes sõna raamatus on kirjutatud nii, et kui enda tähtsus endale väga muljet ei avalda. Jõulude ajal, eelmisel aastal ma sain jõulukingitusteks ühe Dremeli. See on selline elektriline tööriist, väike, mõeldud nagu hobidele. Ja teie, kes käisite meie garaažis suvel, kui tegime need autosid, võibolla te nägite seda väikest tööriist. Ja kui ma just sain selle, ma lihtsalt tahtsin väga seda kasutada, et midagi teha. Ja nii põnev, mul on uus asi. Ja ma võtsin ühe puutüki ja ma leidsin ühe otsiku, huvitav otsiku. See on nagu trelli modi, aga ei ole. See on mõeldud lõikamiseks. Ja siis ma lülitasin sisse ja ma pistin selle otsiku puu sisse. Hakkasin lõikama. Ma ütlesin, ma teen mõned peened lõigud. Täpselt siia, täpselt sinna, et see oleks ilus. Aga nii pea, kui see otsik nagu maitses seda puud, siis see hakkas igale poole hüppama. Ja see minu väike projekt muutus pigem nagu Šveitsi juustuks, et täis aukudega. Ja siis ma sain aru, et tuleb natuke harjutada selle tööriistiga. Ja siis ma sain aru, et kui sa tahad just sellist otsikut kasutada, sul on vaja mingitsugust takistust kasutada, mingi midagi, mis paneb piire. Et nii, et sa saad need peened lõigud teha. Just see on tasadus. See on tasadus. Võib-olla sa oled keegi tähtis. Võib-olla sa oled suur mees või sa oled oluline inimene. Aga sa oled tasane. Sa nii sama ei lähe ja hakkad hävitama. Ei, sa teed lahkusega oma tööd. See on tasadus. Püha vaim paneb su tasadust kandma. Ja kuidas me kanname siis seda tasadust? Tasane inimene oskab näiteks eksinuid parandada. Oskab eksinuid parandada. Tasadusega
tuleb ära eksinud vendadega tegeleda. Sa ei tee nendest inimestest nii-öelda Šveitsi juustu. Sa tead, et sina oled ka inimene ja sa võid samuti eksida. Sa loodad, et see inimene parandaks meelt. Loeme siis, kui oleme veel kirjas Galaatlastele, vaatame siis kuuendat peatükki ja esimene salm. Ütleb, vennad, kui inimest peaks ka tabatama mingilt üleastumiselt, siis teie vaimu saanud parandage niisugust tasase vaimuga. Jälgides ennast, et te ise ei satuks kiusatusse. Nii, paranda eksinuid vendi ja õdesid meie koguduses. Vendi õdesid, keda sa tunned? Võibolla ta ei käi meie koguduses. Aga meie, kes oleme sellised täiskasvanud kristlased, kes peaksime olema nagu tugevad, siis me oskame neid parandada. Aga tasase vaimuga kindlasti. Sest sa tead, mis see tasadus on. See on see, et sa tead, et no, ma võin samamoodi langeda. Ma võin samamoodi pattu teha. Ja ma tahan, et kui mina langeks ära, et keegi tuleks minu juurde tasase vaimuga. Mitte nii, et mind peksta. Mitte nii, et mind häbistada. Aga tasase vaimuga, et mind taastada. Just seda on vaja. On üks tuntud pastor Ameerikas, keda ma ei nimeta, sest ma ei taha, et keegi pärast vaataks tema jutluseid ja nii edasi. Aga ta on selline, kellel ei ole üldse sellist tasaset vaimu. Kui tema koguduses keegi on eksinud, siis esimene asi on see, ta viskab ta kogudusest ära ja siis ta hakkab rääkima, kui halb see inimene on. Ja võibolla ta, see inimene ei ole enam kristlane, võibolla ta on kogu aeg valetanud ja siis ta räägib edasi. See on täpselt vastupidi. Me peame selliste tegelema just tasase vaimuga. Pigem on Paulus meie eeskuju. Siin ekraan on juba see kirjakoht, teine kiri Timoteosele 2:25. Meil on piiblis head eeskujud. Esimene on siis Paulus. Ta ütleb teises kirjas Timoteosele 2:25, kes tasadusega kasvatab vastupanijaid selleks, et Jumal annab neile meele parandust tõemõistmiseks. Paulus kirjutas Timoteosele ja tal oli Timoteosele ka natuke raske. Ta oli noor ja Timoteos, te pidi raskid asju tegema. Paulus kirjutas talle, et no on mõned seal, keda sa pead lihtsalt parandama, kellega sa pead rääkima, natuke noomima. Nemad teevad valesti, õpetavad valesti. Aga Timoteos, kui sa lähed nende juurde rääkima, Timoteos, tee nii tasase vaimuga, lootes, et nemad tulevad meele paranduseni. Et Timoteos, sa pead neid samal ajal armastama ja tasase vaimuga nendega rääkima. Paulus kirjutas Korintlastele, esimeses kirjas Korintlastele 4:21. Ta küsis, kas ma tulen viitsaga või armastuse ja malbusega. Paulus tegeles pidevalt inimestega, kes olid sellised rasked tüübid.
Kui sa oled esimest kirja korintlastele lugenud, siis sa tead, millega Paulus tegeles. Et sellised paganad, kes olid Jeesus juurde tulnud, aga nad ikka elasid nagu enne. Ja tegid igasuguseid patte ja selles koguduses mingid väiksed sõjad nende vahel. Ja Paulus pidi kirjutama, kas ma tulen vitsaga või malbusega, ehk nagu tasase vaimuga. Paulus tahtis alati tasase vaimuga tulla. Ta ei tahtnud vitsaga tulla. Ja Paulus on pigem meie eskujud ja tegeles pidevalt eksinute vendadega. Ta lepitas Onesimose näiteks Fileemonile, kui sa oled Fileemoni kirja lugenud. Ja ta ütles, et Markus on väga vajalik mulle abiliseks. Seda ta kirjutas ka teises kirjas Timoteosele 4.11. Miks see on huvitav? Ta ütles Markuse kohta, ta on väga vajalik mulle abiliseks. Kas te mäletate, mis juhtus Pauluse ja Markuse vahel? Markus oli väga noor mees ja läks koos Pauluse ja Barnabasega esimesele missioonireisile. Aga kui nad olid mõned kohad ära käinud, nad tahtsid edasi minna, siis Piibu ütleb Apostlite tegude raamatus, et Markus aga läks koju. Nagu andis alla, ta ei tahtnud enam. Läks koju. Ja siis järgmine kord, kui oli missiooni reis, Barnabas ütles, et võtame jälle selle Markuse. Paulus keeldus, ei, tema ei tule. Tema peale ei saa loota. Ta jättes meid maha. Aga vaata, nüüd teises kirjas Korintlas Timoteusele. See on üks võibolla Pauluse viimane kiri, mille ta kirjutas. Ta ütles, et aga see Markus, ta on väga vajalik mulle abiliseks. Et ja Paulus pidi karmilt temaga tegelema kunagi, aga alati ta lootis, ta ootas, et see Markus parandaks meelt ja hakkaks nagu meheks. Et hakkaks selliseks, kelle peale saab alati loota. Paulus on siis meie eeskuju. Ja tasane isa on selline austatav isa. Tasane isa teab, et ta pole lastele selline jumal. Ta saab aru, et tal on kohustus oma lapsi kasvatama ja distsiplineerima, kuigi ta teab, et ta on ka inimene ja ta tunnistab oma vigu. Ta palub ise andeks oma lastelt, kui vaja. Isa on autoriteet, aga mitte selline autoriteet, kes peab alati õiguse jääma või kes peab alati olema võimupositsioonil. Ei, kunagi ei vabanda. Kunagi ei palu andeks, siis see, sellel isal ei ole üldse tasadust. Ma tean, et mina olen pidanud andeks paluma oma lastelt. Ja mitte väga ammu ma pidin ühelt lapselt andeks paluma, sest ma sain teemast valesti aru. Ja süüdistasin teda milleski. Ma ei räägi nii täpselt, siis te saate aru, kes see on. Aga mina olin tegelikult süüdi. Ma sain teemast täiesti valesti aru. Nii, et ta hakkas nutma ja kaitses ennast. Siis ma sain aru, mida ma tegin? Ma tegelikult ei teadnud kõike. Ma sain valesti aru, siis ma pidin andeks paluma. Ma pidin andeks paluma. See tähendab, et
see isa saab aru, et ja ma olen autoriteet, lapsed peavad sõna kuulama, aga samas ma ei ole nende Jumal, kes kunagi ei eksi. Tasase vaimuga. Ja ole siis tasane uskmatutele. Paranda eksinuid. No nemad, kes Jeesust ei üldse ei tunne, me kutsume neid Jeesuse juurde. Aga kuidas me teeme seda? Me oleme tasased nende vastu. Ole tasane uskmatutele. Tiituse kiri 3:2-3. Kedagi ei teotaks, oleksid rahupüüdlikud leebed osutades kõigi inimeste vastu igapidi tasadust. Meigi olime kord ju arutud, sõna kuulmatud eksijad, orjates mitmesuguseid hirmusid ja lõbusid. Elades kurjuses ja kadeduses, olime viha alused ja vihkasime üksteist. Paulus tahab, nüüd ta kirjutab teisele pastorile, Tiitusele. Ja ta ütleb, et Tiitus, kui sa suhtled nende uskmatute inimestega, kes Jeesust ei tunne, tuleb ikka osuta kõigi inimeste vastu igapidi tasadust. Miks? Sest Tiitus, sa tead, et sina olid kunagi ka just nii, nagu need teised on, need paganad, need uskmatud. Siin oled täpselt samamoodi, kui ma kohtasin sind väga ammu, enne kui sa tulid Kristusele. Nii, et tasase vaimuga sa tegeled nendega. Lapsed koolis räägivad pidevalt, kuidas teised lapsed käituvad ja mida nad ütlevad, mida nad teevad õpetajatele ja kuidas nad valetavad ja kuidas lapsed oma vahel on päris kurjad. Päris kurjad. Siis vahel tuleb seletada lastele, et aga kuulge, te olete ju praktiliselt ainsad usklikud oma klassis või oma koolis ja mida veel oleks oodata, et need lapsed, kes Jeesust ei tunne, kes Jumalat ei tunne, et nemad siis käituvad kurjalt. No muidugi, nemad paremini ei tea. Me elame sellises kohas maailmas, kus lapsed, kes on koolis, nende vanemad, ei usu Jeesust, ei tunne Jumalat. Ja tihti peale on nii, et nende vanavanemad ka võibolla ei tunne üldse Jumalat. Ja võibolla tõesti nii, et nemad ei tea mitte kedagi oma perekonnas, sugulaste juures, kes tunneb Jumalat. See on täiesti võõras. Täiesti võõras. Nii, et kui koolis inimesed käituvad kurjalt, no siis tuleb nendega tasase vaimuga tegeleda. Ära solvu nii kergesti. Ära võtta nii südamesse. Tuleta meelde, et no need teised ei tunne Jeesust. Nendel ei ole püha vaimu nende sees. Kutsume need Jeesus juurde. Nüüd, kui sul on tasadus, siis sa oskad eksinuid parandada. Aga teiseks, sa oskad toetada koguduste ühtsust. Kõik inimesed koguduses on tasased, kannavad tasadust, siis ei tule kunagi mingit probleem. Ei tule kunagi. Aga nemad, kes on tasased, need toetavad koguduse ühtsust. Läheme siis kirja Efeslastele. 4:2-3.
Ta kirjutab, et kogu alandlikkuse ja tasadusega pika meelega üksteist sallides armastuses ning olles usinad rahu sideme kaudu pidama vaimu antud ühtsust. See tasadus toetab seda ühtsust. Meil peaks olema terved suhted oma vahel koguduses ja meie hulgas peaks olema kindel kord. Me toetame ühtsust andestusega. Kirjas kolostlastele. Läheme natukene edasi Uues Testamentis. Kirja kolostlastele 3, 12 ja 13. Rõivastuge siis nagu Jumala valitud pühad ja armastatud südamliku kaastundega, lahkusega, alandlikkusega, tasadusega ja pika meelega, üksteist taludes ja üksteisele andestades, kui kellelgi on teise vastu kaebust, nii nagu Issand teile on andeks antnud, nõnda tehke teiegi. Kui sa oled tasane, siis on sul kergem andeks anda. Sest mis on tasadus? See on see, et sa saad aru, et sina pole nii püha ja täiuslik, et see pat oleks sulle võimatu teha. Sa pole nii uhke, et sa kunagi andeks ei annaks. Keegi on sulle haiget teinud. Ja sa mõtled, mina mitte kunagi ei käituks nii koledasti, nagu tema minu vastu tegi. Aga oota, kui püha vaim paneb su tasadust kandma, siis sa saad aru, et ta käitus minu vastu nii koledasti, aga ma tean, et mina olen ka patune, et mina olen ka inimene ja see asi ei ole minu jaoks võimatu. Ma võin samuti patu teha teisele inimesele ja sellepärast ma saan kergemini talle andeks anda. Siis toeta ühtsust andestusega. Kui pidevalt anname üksteisele andeks, siis on ühtsus väga tugev meie keskel. Ja siis toeta ühtsust alandlikkusega. Alandlikkusega. Jeesus ütles, et tasased on õndsad. Keegi peab olema see, kes on alandlik. Noh, kogu aeg kodus meie lastega, no kaks last, nagu, nemad ei saa läbi, nemad karjuvad üks teine teise peale, midagi on lahti, keegi on võtsis midagi ära, üks solvab teist, teine solvab teist, siis ma ütlen, oot, lõpeta ära, keegi peab olema see nagu, suurem, kes oskab mitte vastata. Sest keegi peab olema see alandlik. Kui see teine solvab, siis ta ei vasta sellele. Ja see, siis see asi lõpeb ära. Aga ma tean, me oleme inimesed. Just nagu lapsed täiskasvanud samamoodi. Me mõtleme, ei, Mina räägin viimasena. Mul on viimane sõna. Ja siis tema mõtleb samamoodi. Ja see asi ei lõpe ära. Keegi peab olema alandlik. Ja ta just rääkis mulle väga halvasti. Aga ma ei vasta sellele. Sest ma tahan rahu. Ma tahan seda tasaset vaimu harjutada. Ma ei vasta sellele. Ja võibolla vend on sinu väga läheda, nee, aga sa ei vasta. See on tasadus. Ja see tuleb ainult püha vaimu läbi. Nüüd tasadus. Üks näide on see. No isade päev, ma räägin isadest, aga
ühel hetkel siis räägime ka naistest ka, siis see tuleb ette, kui räägime tasadusest. Esimene Peetruse kiri, 3 ja salmid 4-5. Piibli ütleb, et naised alandlikud oma veestele, alistuvad oma meestele. Ma loen siis 4-5. Vaid selleks olgu varjul olev südame inimene, tasase ja vaikse vaimu kadumatuse ilus, mis on Jumala silmis palju väärt, sest nõnda on ka muistse end ehtinud pühad naised, kes Jumala peale lootsid. Nad alistusid oma meestele. Nii, me just rääkisime, et koguduses peab olema kord. No, naised alistuvad oma meestele. Aga mehed, no ikka ma räägin meestele. Mehed, kuidas sa kohtled laste ema? Kuidas sa käitud oma naisega? Kas tasadusega? No, tal on palju kergem sind austada, kui sa oled auväärne. Tee tema tööd lihtsamaks. Ole hea mees. Ole auväärne mees. Ole selline vastutustundlik. Ja selles raamatus, mida ma mainisin, no eestikeelne pealkirja peaks olema maksimaalne mehelikus, ma arvan. Selles oli üks lugu, mida ta rääkis, et üks abilupaar oli tema kontoris ja ta andis nendele nõu. See oli selline perenõustaja, abilnõustaja. Aga nemad oli tulnud ja nad mõlemad rääkisid, miks see teine on halb ja miks see teine on süüdi. Ja ta oli juba nagu mitme paariga olnud sel päeval ja ta väga ei pannud tähele. Seni, kuni see ta naine ütles, et ma tahan, et ta oleks mees, et lihtsalt oleks mees, seda ma tahan. No siis see autor, Cole, siis ta vaatas, siis ta nagu ärkas ja vaatas seda naisele. Küsis mehe käest, no, ta tahab, et sina oleks mees, ta tahab, et oleks mees tema elus ja ta tahab sind. Mida sa siis teed? Kas oled mees? Hakkad meheks? Sest nad juba rääkisid, et see mees ta ei vastuta, naine ta pidi tööle minema ja sest see mees nagu ei viitsinud paremat tööd leida. Ta oli andekas ja tark, aga ta nagu leppis ära sellega, mida ta tegi. Ta lihtsalt ei tahtnud vaeva näha, et paremat tööd leida. Aga see kool, ta oli päris kindel, et ta saaks paremat töökohta saada. Ja kodus samamoodi, et naine tegi kõike. Naine nagu kasvatas lapsi, lohutas neid, kui oli probleem, kui oli kodutöö, siis naine tegeles nendega. Ja mees nagu ei viitsinud midagi teha, sest kui ta oli laps, siis tema vanemad otsustasid tema eest kogu aeg. Ta ei pidanud midagi otsustama. Ja siis kui ta abielus oma naisega, siis ta lasi naisel kõik otsustada. Ta ei viitsinud mitte midagi otsustada. No, las tema vastutab, las tema otsustab. No, lapsed on siis tema asi. Ma lihtsalt käin tööl ja siis istun diivanil. Ta oli selline isa ja tal oli 3 poissi ja see vanem poiss juba rääkis halvasti isale kõigi ees, kogu pere ees. Ja pilkas teda. Aga need 2 vaiksemad poissi, no see naine nagu hoidis need natuke tagasi. Aga vaevalt. Siis ta vaatas mehe otsa. Mida sa teed? Kas sa hakkad siis meheks? Ta tahab, et sa oleks mees. Mees
see mees vaatas põrandal poole. Ei vastanud kohe. Aga see kool, tema ka ei öelnud midagi. Ta mõtles, et las ta vastab. Ta kunagi ei vasta, mitte millelegi. Las ta vastab ise. Ja naine ootas ka. Ta oli otsustanud, et las ta vastab. Kõik ootasid. Ja see mees vaatas põrandale. Mees vaatas siis lakke. Ja siis lõpuks ta vaatas oma naise näkku. Ja ta rääkis paar sõna. Nii vaikselt. Vaevad oli kuulda. Ma püüan. Ja siis Artur rääkis, kirjutas, et ja võibolla see kõlab päris, mis asja, ma püüan. Aga ta ütles, et selles ruumis, sel hetkel, see oli just, kui taevas komistas kõvasti. See mees, kes ei olnud midagi otsustanud, mitte kunagi vastutanud, ta ütles, ma püüan. Ja kui ta ütles seda kogu südamega, et ma püüan. Ja sellest päevast hakkas kõik teistmoodi olema kodus. Ta hakkas meheks. Ja naised alistavad oma meestele, aga iga mees isandale. Matteuse evangeeliumis, peatükk 11. Matteuse evangeeliumis, peatükk 11, salmid 28-30. Ma olen Markus evangeeliumis, ikka Matteus evangeeliumis. Nüüd, salm 28. Tulge minu juurde kõik, kes olete vaevatud ja koormatud, ja mina annan teile hingamise. Võtke enda peale minu ikke ja õppige minult, sest mina olen tasane ja südamelt alandlik, ja te leiate hingamise oma hingadile. Oma hingadele. Ja see on 30, sest minu ikke on hea ja minu koorem on kerge. Jeesus on selline tasane isand. Tema ikke on hea, tema koorem on kerge. Julgustan teid Kristuse tasaduse ja leebuse läbi, ütles Paulus korintlastele teises kirjas. Ja Jeesus, kes on kõige väline ja kuningas, tuleb, ta tuli eesli seljas istudes. Juba rääkisime, et Paulus on meie eeskuju, kui räägime tasadusest. Aga Jeesus, kuidas leime paremat eeskuju, kui meil on Jeesus? Jeesus on tasane isand. Ta ei ole selline karm, selline ülbe. Ja Jeesus, kui ta sõitis kuninglikult Jerusalema, ta pidi olema Jerusalema kuningas, Jumala poeg, mitte hobuse seljas, vaid eesli seljas, alandlikult. Ta läks sisse. Ta on tasane. Ta on tasane, see Jeesus. Ja iga mees peab alistuma Jeesusele. Iga naine, iga laps ka. Ja tema kirjutatud sõnale kirjutas Jaakobus oma kirjas. Ja isa, teie poegadel on vaja näha sind Jumalale alistuvat. Poisid õpivad maailmast. Milline mees peaks olema? Milline mees peaks olema? Selline, kes on kõva, kes on tugev, eks ole? Mida maailm ütleb? Mees peab olema tugev, ta on alati enesekindel ja keegi kunagi ei ütle talle halvasti. Muidu
sa saad kätte, mis tuleb. Ta on lihtsalt suur ja jõuline selline. Aga siis on enam-vähem nii, et mees ei tunnista kunagi oma vigu. Mees ei lase kedagi häbistada, aga solvata. Mäletate eelmisel nädalal, mis juhtus bensiinijaama juures. Suured mehed. No, tavaliselt lõpeb nii, et keegi ütleb ühele halvasti ja siis teine vastab ja siis saame näha, kes on suurem mees. Aga meie poistel on vaja näha meest, kes austab teisi, kes kaitseb teisi, kes ei käitu alati enda huvides, vaid teiste huvides ja kes alistub Jeesusele. Isa, miks sa teed seda? Jeesus ütles, et ei tohi. No siis ma ei tee seda. Ma alistun Jeesusele. Või kas isa ütleb, et mind ei huvita, mida Jeesus ütles. Ma teen, mis mulle meeldib. Seda ma teen. Ei, nendel on vaja näha, et mees alistub Jumalale. Ta on valmis kannatama teiste eest ja teiste heaks. See, piibli järgi, see on kõva mees. See on kõva mees. Ja Jumal, kui sa oled selline tasane mees, tasane naine, Jumal on sinu kaitsja. Viimane pühakiri on siis neljandas Moosese raamatus ja peatükis 12. Ja ma loen siis salmid 1-3. Aga Mirjam ja Aaron rääkisid Moosesele vastu Etioopia naise pärast, kelle ta oli võtnud, sest ta oli võtnud naiseks etiooplanna. Ja nad ütlesid, kas Issand räägib ainult Moosese läbi, eks ta räägi ka meie läbi? Ja Issand kuulis seda. Aga mees Mooses oli väga alandlik. Alandlikum kõigist inimestest maa peal. See sõna alandlik, see on sama sõna kui tasane. Võib lugeda nii, et Mooses oli väga tasane, tasasem kõigist inimesest maa peal. Nemad teised süüdistasid teda, ütlesid talle halvasti. Ja mida tema tegi? Kas ta kaitses ennast? Ei, kui sa lood edasi, Mooses mitte midagi ei tee. Ta ei õigusta ennast, ta ei kaitse ennast. Ta oli tasane. Ta lihtsalt, las olla, las nad räägivad. Mina ei hakka nendega võitlema. Aga kui sa lood edasi, keegi kaitses Moosest, see oli Jumal. Jumal kaitses teda. Muidu Mooses oleks võib-olla saanud kividega surnuks visata. Sest see rahvas oli selline rahvas, ma ei tea, kogu aeg nemad kõikusid. Jumal kaitses Moosest. Ja kui sina oled tasane inimene, sa ei kaitse ennast, aga Jumal kaitseb sind. Sa ei pea vastu rääkima, sa ei pea vastastikult halba teha sellele, kes tegi halba sulle, sa oled tasane. Las olla. Jumal kaitseb mind, kui on vaja. Tasadus. Püha vaim paneb su tasadust kandma. Nii, jälle isad või kui ei ole isa, kas oled tasane inimene? Või kas sa, nagu selle dremeliga ma tegin, kas sa teed nagu suitsu justu inimestest sinu ümber, lastest ja naisest ja sõpradest ja inimesest, kes on tööl? Või
kas sa oled nagu kontrolli all, kas sa oled tasase vaimuga. Oskab inimene teisi parandada ja tagasi Jeesus juurde kutsuma. Kas oled tasane? Kas oled selline, kes toetab koguduse ühtsust? Et tänu sellele, et sina käid selle koguduses, on rohkem ühtsus meie koguduses. Kas sinu oled selline? Jumal tahab, et sa kannaksid tasadust.